Sa dia pre, malamparuhan ka na oh. Na, manglamparo ra ba na? Na. Ikot yan siya na gyud. Mayroon umupo. Ayaw pre kay Na. siya ko ita diha og budbod. Meow, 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 meow. Ano naman mo? Ay, kadagahan ba ninyo? Ay, sus! Ligo! So, bigo. Lang. Kadagahan na ginawa ninyo diri oh. Ano man eh? Na! Alam na! Kadagahan na naman ka ninyo! Doon sa doon Doon ka ilalim na tulay pare. oh doon Doon. oh yan duloon Doon. ay buloon kalayo ato buloon Layo naman yan pre. sa Duloon. Limasawa Island Layo ah. Lumasawa ilan ah. uy limay asawa ba kada island Unsa? ambot